сыла һин, Һығылма бит тал сыбыҡтай нәфис тә һин, Аллы-гөллө гөл сәскәләй наҙлы ла һин, Эй илһамлы, эй хөрмәтле башҡорт теле! Башҡорт балаһы мин. Ер хәтеремдә 1000 йыл уйылып барған эҙем бар, Быуындарға ялғап быуындарҙы, илде тотҡан телем, һүҙем бар. Шул тел менән халҡым хаҡ яҙмышын Ҡайғы болоттарға яҙмаған. Күпме аҫыл ерҙәренән яҙған, Күпме аҫыл ирҙәренән яҙған, Күпме аҫыл ерҙәренән яҙған, Тик манан теленән язмаған. Ҡыяға ла ирҙәр тамыры ҡалған, Ирек өсөн төшкән кәрзәндән. Батырҙарҙы палач дарға аҫҡан, Яугирҙәрҙең киҫкән ҡолаҡтарын, Телен киҫкән күпме кәфәндең. Башҡорт телен тотош утҡа солғап, Иркәләүҙәр ниҙәр ҡылмаған. Тик батшалар телен киҫкәндә лә, Башҡортом бит телһеҙ булмаған. Телен ҡырҡан саҡта батылдарҙың, Аҡымына ҡандар тулғанда, Уялыуы хата, ҡурҡыныс бит, Көн-көндәренә өҫтәп тейеп бер Теле, көйө телһеҙ уғамы? Туғанынан яҙған ярты ятим, Туған теленән яҙған 1000 ятим. Телдең йоҙаҡлығы ғәмһеҙлектән. Уян, халҡым, ҡуҙғал, милләтем! Атай тигәндә лә һин кәрәк, Әсәй тигәндә лә һин кәрәк, Тыуған ерем, айым, ҡояшым, Тип әйтһәм дә, телем һин кәрәк. Халҡым өсөн ирҙәр данлаған, Тыуған илен ҙурлап данлаған. Салауаттай мәңге теле һин, Башҡортомдоң бөлмәҫ теле һин. Әсәй тигәндә лә һин кәрәк, Атай тигәндә лә һин кәрәк, Мәңге йырланасаҡ йырым һин, Көнөмдәрҙең һүнмәҫ нуры һин, Моңло йырлы туған телем һин.